Nu le pa, u le nau, Zomipi a kuamah peuh leitung kiulia a om i le ngaih teng i dam kim tek hiam aw? Tuni January kha 26, Monday ni, nitak nai 7 le lang in ah, Zomi Innkuan USA, ZIUSA panin ah, keimah Vice Chairman 1 Thomas Thang Than Tuang in ah, kei mawhpuakna dungzui in ah Board of Director te in ah mawhpuakna hong piakna hi public relationship mawhpuakna dungzui in ah, hopihna mipi tawh kizopna leitung bup a om i le ngaih Zomipi, Zosuan, Zota, Zotute tungah theihsakna, theihsak nopna tuamtuamte tangko theih nadingin ah Pasian hun hoih hun manpha hong pia tak ciang a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Tuni in ah ZIUSA i cih pen i gen mah bang ah mipi tawh kilam in ah mipi tangmi ZIUSA gam sungah Zomi bekbek 30,000 dektak a omna sung panin ah Zomi Innkuan kilamna hi, Zomi Innkuan kipawlna a omna 47 om in ah tua sung panin ah tangmi palai makaite in ah, makai dingin ah muan le suan in ah a teel palaite in ah, tangmi palaite a teel Board of Director 21 tuate tua bangin ah a kilamto hi in ah tua Congress i cih innpi i cihte pen tangmi palai tawh kilam in ah tua bangin ah mipi kibulphuh in ah mipi panin ah a dawldawr in ah makaite tawh kilamto in ah tua bangin ah a sem kipawlna lian khat ahihna dungzui in ah le mi a 20,000 lom, a 30,000 lom i kipawlkhopna nopna dahna ah kihuaikhopna ahihna dungzui in ah tuni takin ah public relationship ah keimah Thomas Thang Than Tuang in ah mipi tungah, mipi tawh a kilam ahi ah mipite tungah thu hoih thu manphate le i gamtat ziate pen transparency om tak, puan len min tam om tak in ah mipi tungah a ning a tawng in ah hi thei zah in hong tangko ding ka hih manin ah hih live hong en kha khempeuh in ah na share sak un la, a tam thei thei in ah leitung bup a kizel theih nading, leitung bup i cih ciang ah tuni ta i pulak ding thu pen USA gam sungah Zomite vai bek hi lo in ah leitung bup tuam a om Zomi, Zosuan, Zotate tawh kilem nading ta leh i bawl ding khawmpite vai hong tangko khia ding ka hih manin ah, a hi thei bangin ah na share sak un la, hong nunget lai dingte zong i man hun hun in ah hih bangin ah ZIUSA kilamzia le sep le bawlzia ding, mailam ah i kalsuanzia ding vai thupite i tangko nai tak ciang na share sak tek un la, thu pen limtakin na ngaihsak un cih tua hong thum nuam masa ing. In ah a masa in ah hih ZIUSA pen gup tuam, paih tuam, pom tuam a nei lo, pawlpi, biakna pawlpi, beh le phung kuamah deidan lo in ah a diakdiak in ah genvai zong million tampi tak tawh Zosuan Zotate, nang tua awkaihte, nang tuate, tua beh le phungte, ahih kei nang tua pawlpite hi teh ci in ah kideidanna om vet lo in ah a kum 10 val a sim a kikalsuan to hi a, i mak i mote nangawn, i sungte nangawn, namdang pau kibatpih lote nangawn hih ZIUSA in ah genvai ah a kipom mah pen nopna te ah zong leitung kiu li a om mipil misiamte, lasiamte, musiciante, artistte kisam in ah kipahtawi in ah UNO ah conference kah dingte ah zong kuamah kimangngilh lo in ah hih theih tan sep theih tawp in ah mipi tha tawh sum le pai pen mipi tungah mipi in hong piakkhiatna le biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam hong piakkhiatna, zatna zeknate zong leitung bup kiu li tuam in ah na a kisep khawm kipawlna ahih ciang ah, tuni in ah hih bangin ah USA gam sungah teng bek hi lo in ah Europe gam, Asia gam, Kawl gam, tua ciang ah Aussie cih khawng zong in ah a tuamtuam ah hih i sepkhopnate le i sepkhop nadingte tuni in ah keimah in ah ka mawhpuakna zui zungzui le board in ah hong mawhpuakna zui, piakna zui in ah tua hong tangko ni. A masa in ah tuni takin ah i Zomi khawmpi vai kum nih hal in ah Zomite in ah, ZIUSA in ah, Zomi Innkuan USA in ah khawmpi i neih det pen tu kum 2026 kum in ah i bawl kik ding hun hong cing tai tak ciang ah a kuamah a neu a lian kilawp takin ah leitung kiu li panin zong mipil misiamte a kipan lasiamte, music siamte zong kisam in ah tua pen tu kum ah a bawl i tak ciang nakpi takin ah kilawm mahmah takin ah zong hong kidongdong ahih tak ciangin ah tua thu a masa in kong pulak ding hi. A nihna ah, a sau vei lo a i neih ding hi International Zomi Peace Conference vai hong tangko khen ing in ah, a masa in ah hih Zomi khawmpi pen a diakin ah a beisa kum 20 tang bang 4th July holiday, Independent hi USA gamte Independent Day in ah kibawl in ah, Tulsa i khuapi a tamzaw Tulsa khuapi ah kinei in ah khatvei Nashville ah Zomite khuapi mah Nashville khawng ah zong a kibawl hun zong om in ah tua ciangin ah a tamzaw ahih leh Tulsa mah mi tam pen nai ciangin ah i khuapi ciangin ah kibawl hi. In ah tua lo kum, tua lo khawmpi bawl lo kum a hal sim in ah hih ZIUSA in ah delegate meeting ci-in ah state tuamtuam ah tua pan ah kum thukhunte, thubul lette, thumei lette puahphatnate pen hih Zomi Innkuan, USA gambup a om Zomi Innkuan kipawlna 47 pan a tangmi palaite kitukhawm in ah thu kikupna le mailam kalsuan zia ding, sep le bawl zia ding, mipite kizop zia ding, minam phattuam nading, USA gam bek hi lo in ah India Zomite, Kawlgam Zomite, haksatna tuamtuamte, Malaysia te tawh kizom in ah bangci bangin ah i mi i sate huai thei ding cihte tua pen kikupna kinei in ah, tu kum ahih leh tua delegate meeting le i khawmpi taktak pen i neih kum ahih tak ciangin ah tua thu hong pulak ning in ah, a masa in ah a tamzaw kum tampi tak i neih na mun ahi Tulsa khuapi ah, 4th July mah in kinei nuam a, himah ta se le tu, Zomi Innkuan in ah ei Zomite Pasian hong lamna tohna tawh kizui in ah a hoih penpen mah kideih den ahih tak ciangin ah le, a beisa 2024 kum bangin ah zong, Tulsa khuapi a om i zat hi Mabee Center a gol mahmah. 2022 le 2024 kum a i zat hi Mabee Center pen mi 2022 bangin ah 4000 pan 6000 kikal mi kidim in ah, tua ciangin ah 2024 ciangin ah mi 7000 le 10000 kikal bang a hall ah hong dim le tak ciangin ah tua teng mah kideih le a hoih penpen mah hi in ah, leitung bup level ah sound system hi ta le a mun le tutna state a kipan in ah, tua tak kana ding in ah, Zomite Pasian ah leitung bup level in ah standard a sang penpen ah hong lap toh na mun le hong piang ngai tak ciangin ah, tu kum ai ding in ah 4th July ah tua Mabee Center a kinget tak ciangin ah, hih Mikangte in ah amau artist te in ah, tua 4th July na contract na bawl na kum sim in ah 4th July ah tua mun na kawm uh hi tak ciang, ei a pen kum nih hal ahi tak ciangin ah amau kum sim a a zang den dingte na, Kawlte kam kawm le na usapi zaw kha hi tak ciang, ei pen kum nih hal a khatvei ta a kawm ding, i kawm zah ding sum kibang napi in ah, hih Mikangte in ah amau music organization pite in ah kum sim a ding a contract sa chu a na bawl uh tak ciangin ah, ei a kum nih a khatvei i kawm ding sum sang huate in ah kum sim a kawm ding hi tak ciangin ah, amaute tawh tua pen ah, agreement a na bawl khit uh tak ciangin ah, en, Zomi Innkuan Executive Director te zong Tulsa om, ZIUSA Chairman te, Board Chairman te, Board Secretary te, Board Treasurer te a kipan EO te, ED te in ah hanciam takin ah a na nget uh hangin ah tua ban contract om tak ciangin ah, tua tak hong lem, 4th July a ding hong lem lo in ah, bangbang hi leh a ni pen ei Zomi lip in ah, 4th of July mah kizang kim pen ei tak ciangin ah, tua ni mah a lem thei kha le cin ah, hih Tulsa khua sungah amau teng mah in ah, mun dang hall tuamtuam le kimawl nading, hih outdoor khawng ah, bangci dia, pawi bawl nadingte a na zon uh tak ciangin ah, tua Mabee Center zah in ah a nopci ding le, safe ding le motor parking a kipan, a Tulsa khua sung bekbek ah Zomi bekbek 10000 val omna ah, sungtum pusuahna, i pusuahna le i sungtumnate ah car parking a kipan a nuam penpen ding a dang hong om thei lo in ah, a sum a pai tawh zong mipi ta tawh a kilam hi ZIUSA in ah kilakawm zo ding hi napi in ah, tua bang a hall gol le sound system a hoih le lighting a hoih, leitung bup level ah, USA ai dawn ah, tua bang mun pen, Tulsa khua sung downtown lam khawng a na zon uh hangin ah, a ni in lem hi mah ta se leh tua bang a hoih kimu zo lo. In ah tua Memorial Day ni zong na zong in ah tua hun in ah zong hong awng thei tua lo, tua Mabee Center zong Memorial Day a zong contract na kibawl khin hi tak ciangin ah, Tulsa khua sungah, amau tam lo tua EO le ED ahi zongin ah, tua ciang chairman, board chairman, board secretary te, board treasurer te, Tulsa khua sung bekbek a om hi in ah, a na zon uh tak ciangin ah, a lem theih mahmah lo tak ciangin ah, tukum Board of Director 21 te meeting ahi zongin ah, tua ciang Congress in innpi, tua Zomi Innkuan kipawlna 47 pan tangmi palaite tawh zong tua ban a haksat dan teng le, i zon dan teng hong pulak un ah kikupna tawh, tua le bangbang hi leh tua Mabee Center mah i cih mah bangin ah na khempeuh kicing in ah a nuam penpen ei Zomite a dingin ah Pasian in ah leitung bup phial ah tua bang hall standard a nei penpente pen mah ah Zomite leilak khawng ahi zongin ah tuamtuamte ah stadium khawng soundproof om lohna mun khawng ah, stadium khawng ah i hih sangin ah hih mun mah zang ni ci-in ah, Board of Director teng hi ta leh, tua ciangin ah Congress sungah innpi ah palai khempeuhte thukimna tawh tukum in ah, September first week maw, September Labor Day weekend ah, tua Mabee Center mah hih dingin a kithukimnate tuni takin ah hih mun panin ah, hong tangko khia ka hi ta hi. Tua hi tak ciangin ah bangbang le ei Zomite zong makai thak ahi zong hun khat peuhpeuh kikhelna change om tak ciangin ah a diakdiak ei Zomite kei a kipan haksa kisa pha deuh in ah, ahi zongin ah makai kikhel hang ahih kei leh vai khat peuhpeuh ah kipawlna in ah hih bangin ah pai den ding hi cih san ah, a hun zui in ah i kikhel theih ding leh i ngaihsutnate zong a khangto zaw dingin ah, kikhelna om tak ciangin ah positive mindset tawh i lak theih ding zong hih mun panin ah, Zomi Innkuan kipawlna teng aitang in ah zong hong gen phapha nuam ing in ah, i deih masak pen ni ah i deih mahmah mun hong awn loh manin ah, a nihna ah a ni kikhel ding i deihna a mun hoih mahmah ah tuni in a kiconfirm ahih tak ciangin ah, hih live a ngai kha nu le pa u le naute na kigen sawn un ah, tukum pen September ni 3 ni Thursday ni in ah zin kitung ding a, ni 4 ni Friday ni in ah pawi kipan ding, kimawlna ahi zong concert te ahi zong kipan ding, Saturday ni kibawl ding, Sunday ni zong kibawl ding in ah, Monday ni tak ciangin ah zin khenna kiciah ding hi in ah, tukum pen kum dang tawh kibang lo in ah ni thum sitset kibawl ding, nitak thum sun thum kibawl sitset ding hi in ah, mipite in zong a kuamah i nasep i silbawlnate ah 4th July ah vacation a na khate in zong na cancel un la, September ni 3 ni panin ah na la le uh cin cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah sang naupangte hong kihel dingte zong, lam ahi zong, music ahi zong, tua ciangin ah kimawlna ahite zong, tua bangin ah i schedule pen tuni tak, January kha 26 ni in ah Monday ni in ah kong tangkona lianpi hi leh Zomi Khawmpi 2026 pen 4th July a kibawl nawn lo in ah mun hoih penpen mah deih i tak ciangin ah, September 4th to September 6 ah kizang ding a, zin tun ahih leh Thursday ni September ni 3 ni in ah zinpi kitung ding a, ni 4, ni 5, ni 6, Friday, Saturday, Sunday sung teng kimawlna ahi zong, nitak ciangin ah concert te ahi zong kinei ding hi cih tua teng pen tuni takin a masa in ah kong tangkonapi hi. In ah hih bangin i khel tak ciangin ah Pasian ei a dingin ah a hoih thei pen hong gelsak hi a, 4th July taktak i pai tak ciangin ah zong, Tulsa khua hun sa lua mahmah in ah, ni sa lua mahmah in ah, a degree a satna, degree bang zong zaval bang a phak tak ciangin ah, zin le leng ta ding zong haksa mai leh, tua ciang inntek Tulsa te mah a pualam pai ding uh, deihzah in ah hong pai khia zo lo cih bang om tak ciangin ah, tu in ah September kha hi tak ciang khua hun pen hong nuam mahmah ding, hong nuam mahmah ding in ah kimawl dingte zong, khua hun vot hiuhiau ah, amau i siam theih tawp in ah hong kimawl ding uh, kimawl thei ding. Tua ciang khual zin le leng ta ding zong Tulsa ni satpi pen kituak kha nawn lo ding ciang lawphuai mahmah kik hi bangbang hi leh, 4th July zong i ut pen ah makaite in ah hong bawlpih nuam lo hi lo in ah, tuate contract a na kibawl manin ah tukum a dingin ah tua pen a lem nawn lo suak ahih tak ciangin ah tua mun mah ah standard nei takin ah tukum in ah kinei ding a, kimawlna zong nidangin ah 4th July ah volleyball khawng, soccer khawng, bawlung khawng i khangthak kimawl siamte a club uh schedule uh tawh a kituah manin ah hong kihel thei lo kimawl siam tampi takte pen tu in ah September kha first week ah hong hih tak ciangin ah tuate pen a club schedule tawh hong kituak lo dingin ah tampi tak hong pai thei dingin ah, makaite in zong kilamen ah, mipi in zong kilamen ah, i ta i nau kimawl siamte tampi takin ah hih tengah hong kimawl thei ding hi cih tua pen hong zasak nuam ing. Tua tawh kizui in ah a lawphuai mahmah tukum hih 2026 Zomi Khawmpi ah i chief guest ding Professor Dr. Kham Khan Suan zong visa ngah khin in ah amah zong ready siset, amah bang ci leng i gen theih zel mah bangin ah India kumpi nangawn in zong political side lam a ngah tampi tak om ding hi ven, India million 200 valte lak panin ah a muan mahmah khat uh hi in ah, tukum in ah ei kiangah hong kihel dingin ah, visa zong ngah khin, tua ciangin ah visa hong hanciam lai ding Zomi Council panin ahi zongin ah, tua ciang Mizoram panin ah MP ei mi Cimnuai Bontawite maw, Zosuan Zotate a na cingte Mizote lakah a kidawk, a madawkte zong a tuamtuam. Tua ciangin ah Kawlgam panin ah i sak la siamte, tua khit ciangin ah music siamte hong ngah kimu leh India panin ah zong la lamah idol judge zingin ah a kisap Siam Khup Tong bang zong ngah khin. In ah tua ciangin ah i mi sungah Pasian in ah mi masa hong zatsak Dr. GK Nang i a zi bang zong visa ngah khin cih bangin ah om in ah thalawphuai mahmah hi, kum dang tawh kibang lo ding. In ah talent show, Zomi talent show zong om ding, Zomi Idol zong nasia takin a judge dingte nangawn zong India pan a hong pai ding hi ta, hong nasia mahmah ding, kum dang tawh kibang lo ding. Concert zong India lam pan, Kawlgam pan ahi zongin ah, a mun tuamtuam pan, Aussie pan, Norway pan, leitung kiu li panin ah lasa dingte zong hong pai ding hi, lawphuai mahmah ding. Tua ciangin ah local USA gam sungah om la siamte in zong sa kha ding, khangno le khangham, music siam le kivakna a siam tuamtuam, talent show lamah zong suakta takin ah nitak khat a tuam vilvel in ah talent show zong kibawl ding hi maw. Tua hi tak ciang tua bek tham lo in ah, kum sim in ah mipi in a lunggulh khat ahi. Hih nitak thum i bawlna sing in ah nitak sial in ah Zo ngeina lam i culture te tui hel lo a beisa 2024 kum in ah Zo tui len unau Laitui te in ah hong lak mah bangin ah tu kum in ah Tuimang pan ahi zong in ah Heilei pan ahi zong in ah Tungzang ahi zong, ahi thei bangmah in ah khua a picing zaw a ngeina lamte a kemcing khuapi ciangin ah a mi tam a om khopna khuate in zong, Khawkhai lamte, Tonko lamte, tua ciang Saipi Khuksu ahi zongin ah Dak lamte, Phil lamte bek ahi thei zahzah in ah nitak khat minute 10 ta bang hun la in ah ngeina lamte khangsawnte in tu bangin a cin dingin ah tui hel lo ngeina lamte hong kilakkhia ding in ah keimah mah in hong mawhpuak nei in ah tuate a sau vai lo in ah khua kipawlna a liante, pawlpi liante tungah kizom in ah tu kum in ah kum dang tawh kibang lo in ah khangthakte in hih khawmpi concert sungah mun hong la mah bangin ah kum 50 gual khanghamte in zong ei i ngeina tui hel lo Zo ngeina lamte khangsawnte in hong theihpih ding bek hi lo in ah minam dangte in ah i Zomi Innpi ah video ah i kepkhop dingin ah, tua thamcing dingin ah tui hel lo i ngeina a dik maw, tuate tua modern music te tawh a kihel lo tuate zong kilak ding tak ciangin ah lawphuai mahmah hi. Tua ciangin ah kimawlna lam ah zong item tampi tak kum dang sang tam zaw ding ahi thei leh sport committee te panin ah ka thuzakna ah tu kum pen Tulsa khuasung lian ama a om stadium pite kawm zawh dingin ah sport committee in tu laitakin ah hanciam le gelna nei in ah mun khat ah indoor outdoor ah bawlung sui ahi zongin ah basketball ahi zongin ah volleyball ahi zongin ah ping pong ahi zongin ah indoor ah teng zaw ah mun khat hi ding, outdoor la ah soccer field bawlung kuente tua sung mah om ding in ah golf le thau kap lo sia mun khat ah sport item khempeuh kizang khawm ding hi in ah tua pen kum dang sangin ah a zah nih a zah thum hong nasia zaw ding a, tua ciangin ah bawlung bang zong a lot tan ci ni Kawlte kam kawm le hih a golte om dia, tua ciang U16 khangnote zong, under 16, U16 khawng zong kimawlsak ding gel uh. Tua ciang volleyball zong tua bangmah in ah numei soccer cih khawng a tuamtuamte kum dang sangin ah a zah nih a zah thum in ah a thupi zaw ding kihanciam ah a mun mahmah zong khuanawl lamah zuak nawn lo in ah khuapi sungah om a tam man standard a neite mah zong miphi ta tawh ki fundraising kibawl ding a tua tawh tua bangah kibawl ding hi. Tua i tak ciangin ah kimawlna a thiamte zong dena cih mah in ah 4th July ah club schedule tampi takte tun September first week ah hong om nawn lo i tak ciang khangthak kimawl siam tampi takin ah hih Zomi khawmpi ah amau siamnate hong lakkhia thei ta ding. Music siamte le kibakna neite zong talent show ah kum dangah i neih ngei loh talent show zong om ding. Tua ciang nupi papite le mikangte in ah a video le i khangnote a muh ding le mikangte nangawn i Zomi identity i lak theih nading ah i Khawkhai lamte, Tonko lamte, Saipi Khuksu lamte, Salukante, Dak lamte tu kum in ah a lamdang takin ah Zomi khawmpi ah mu thei ta ding hi hang. Tua ciangin ah lawphuai mahmah hi, state tuamtuam panin ah kihel ding hi hang. Khangthakte zong amau i siamna hi ngeina lam le tu laitak modern ah kimix te ahi zong tuate zong a hun ngom veve ding ahi tak ciangin ah tu kum Zomi khawmpi pen kum dang tawh hong kibang vet lo ding hi. Thu zong kei mimal mah zong political affair committee ah panmun len ka hihna dungzui in ah tua Professor Kham Khan Suante ahi zongin ah a dang leitung kiu li pan a hong pai mipil misiamte tawh hih political forum ah nakpi takin ah hih USA gam sungah om politic lam a siamte tawh kigawm khawm in ah politic forum zong nasia takin kibawl ding hi. Tua ciangin ah a la bek kimawlna bek hi lo in a thu mahmah tawh hong lim ding hi. Tu kum pen kiningkim takin ah i bawl zawh nadingin ah ni thum a kisawm hi. Tua ciang khuahun zong nuam mahmah ding hi. Tak ciangin ah tuni in ah 4th July ah i bawl le i bawl lohte tung el lo in ah khuahunte hong nuam ding a, tua ciang nidang ah i neih ngei loh Zo ngeina lampite zong kinei ding a, talent show te, khangnote, naupang ahi zong a siamte mipi 7000, 10000 mai ah hong lakkhia thei ding hi cih pen tua thu hi. Tuni ta hong pulak nuam ing. Tua dungzui in ah tua kipan in ah Zomi Innkuan ah local te in ah calendar hong zuak ding a, tua calendar zong kum dang a calendar te tawh kibang lo. Dal khat tung a kum khat ai ni le khate suaksak in ah lim khat tuangsak cih bang in ah tua pen sumzonna dan in zong kingaihsun la 10 tan hong kizuak ding a, tua tungah ei Zomi sungah a madawk ahi pilna siamna ah ei Zomi sung bek lo leitung bup phial ah a om phial zong in ah a haksa mahmah ding. Dr. Suan Lian Tuang, Dr. Tuangpite, Harvard University khawng, MIT khawng a doctorate degree nih nih khawng hong ngahsakte i i pahtawinate mah hong kilang ding, hong kidawk ding in ah, Genvai tanute Zomi Innkuan makai zong a tuamtuam kum dang kibang lo in ah quality zong professional designer te Zomite mah, hiah Peter Mung Pauh Si mah kicial in ah amaute i siamna mah tawh i calendar zong khat ciangin ah local Zomi Innkuante in ah 10 in hong zuak ding a, tua pen inn kim ah i neih loh a phamawh hi a, a ni hun lap vel lap kei e cih san ah Zomi i hihna tawh hih calendar i lei 10 tawh i lei manin ah tua bangin ah mite mai-ah Zomi i hihna kilang in ah ZIUSA in ah USA gam bekah a bawl hi lo in ah tua sungah i vaihawmna khempeuh leitung bup a Zomite in ah hong angtanpih theih nadingin ah Pasian in ei USA gam hong tun ahih ciang tua calendar pen Genvai lutte zong lut lote zong inn kim ah khat ta i khai ding leh tua khit tak ciangin ah hih pawipi a lawhcin nadingin ah, sum a teng ganan in ah, dollar teng ganan in ah hall te i sap kul a, mipi 10,000 ding bang hall sungah a tat nadingah kigel ahih tak ciangin ah tua tengah fundraising committee dan Zomi Innkuan makaite tungtawn le biakna pawlpite tungtawn in ah lucky draw te hong zuak uh tak ciang dal khat 20 bek hi a, nang le kei Zomite pen tua dal khat, dal nih, dal 10 te a lei ding hi lo in ah Zomi i hih manin ah makai leng makai kei leng makaite tung pan na la la bu khat ta zuak sawn dingin ah, i lawm i naseppih bete ahi zongin ah Mang Mikangte zong a dang Asia mite tungah hih pen ko a dingin ah, ka minam sungah fundraising a ka neihna uh hi thangpi on ci-in ah ei Zomi nang le kei pen a lei dingte hi lo in ah a bu khat ta a zuak dingte hi tak ciangin ah, dal 25,000 kibawl in ah, tua pen a kuamah peuh in ah i leitek ding, i leitek banah i zuaktek ding le a pil a siam, sumzon paizon a siam deuh a bubu in ah na leisak un. Tua hi ciangin ah calendar le lucky draw zong tua kizuak ding hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Hi in ah Zomi khawmpi tawh kisai in ah tuni ta in ah a diak in ah i tangko nop ahih leh a ni a kikhelnate le khuahun hoih zawkna le tua ciangin ah naupang kimawl siamte tampi tak hong kimawl thei zaw ding le khuahun zin le lengta ding zong khuahun sat, khuahun sa i kihtat om nawn lo ding, inntek tulsa Zomi 10,000 val omte zong inn panin ah light panin en nawn lo in ah phual a mun ah kimawlte zong minute 5, minute 10 i zin tunna panin ah i paina Tulsa khuasung mah a stadium golpite ah, kibawlna khempeuh i ut ut ah en thei ding, kimuh khop ding, kithuah khawm ding ci tak ciangin ah lawphuai hi. In ah ngeina lamte zong kimu kha ding, naupangte a ding zong talent show, opportunity te kihonsak hi ci. Tua thu hoih teng kong gen kawm in ah tua mah bangin ah mipi tawh a kilam a kiding khawm Zomi Innkuan in ah i fanzonna hi, a hoih mahmah, a kibawl calendar te lah lei ni. Tua khit ciangin ah, Toyota Corolla SE, mawtaw khat i ngah theih nadingin ah dal khat ciangin ah 20 bekin a lei hi lo in ah bu khat ta in ah i zuaktek ding in nusia tua ban i zuak dingin ah tua tuni takin ah khawmpi tawh kisai tua hong pulak nuam ing. A nihna ah, hih bangin ah kipawlna ZIUSA in tu laitak i om, hih bangin ah, makai kitel in ah kum khat khit kum khat Pasian hong kalsuanpih in ah makai a na phuante le, makai masate i hanciamna tawh kum khat khit kum khat kipai toto in ah tu kum in ahih leh, Zomite tangthu ah, tangthu laimai thak khat at nadingin ah bangbang hi leh Kawlgam khuahun siatna tawh Zomi sungah, hiamtawi nam li nam nga bang om ahih tak ciangin ah tua le tuate huhau in ah khat le khat online pan social media pan ahi zong kilungsim bat lohna tampi tak om ahih tak ciangin ah, Malaysia ah Zomite a tam penna mun ah leitung kiu li ah a om, Zomi hiamtawi makaite zong CSO makaite ahi zongin ah biakna lam makaite, tua ciang mipil scholar, leitung bup in pilna sangah a ciapteh boih PhD a ngah bek tham lo in ah laibu a at ngiat a gam lianpipi ten scholar hong ciaptehsak professor tuamtuamte zong sam in ah Europe pan hi ta leh India pan, Kawlgam pan, tua ciang khutsiamte ahi zongin ah, tua ciang biakna lian a makaite, kimawl siamte, music siamte zong kaikhawm in ah, hong tung ding February kha 18, 19 sungin ah Kuala Lumpur khuapi ah Zomi International Zomi Peace Conference kibawl ding hi in ah, ZIUSA in ah vaihawm a, Malaysia a om Zomi Association of Malaysia in ah inntek hong sem ding a, tua zong tuni takin ah a lawphuai zia le a thupi ziate tawmkhat, hong tangko khe ning. In ah tua mun ah i deihna ahih leh hih social media pen global village ci sam in ah Zoom tawh i kiho thei a, tua ciang lai i kikhakna a manlan mahmah hangin ah maitang kituah a face to face a i kimuh i kiho pen kibang thei lo ahih tak ciangin ah tua ban ah Zogam, Kawlgam sunga om Zomite zong ah, India gama om Zomite zong ah, Europe gama om Zomite zong ah, Malaysia a om Zomite zong ah, kimaituah ngiat in ah i sin thute i lelkhok kei leh khangthakte kitot kiselna le kitelkhialhna, tua khit ciangin ah ei makai teng hi zongin ah kipawlna lian ah thu vaihawm, i khangluite pau le a gatangkai teng i tut khop loh, i kimuh khop loh, i holim khop loh manin ah hua tengah a mun a phual a galtaite lah inn ciah kingam lo. Tua ciangin ah a taina munah sih le nat a tuak tawh bang tawh hih bangin ah i om kum nga bang hong cin tak ciangin ah Zomi Innkuan makaite in ah bangbang le i kimuh loh phamawh hi. I tupdan i sandante a kibat loh hang ei pen sisan khat i hih tak ciang kimu ding hi hang cih tua lunggulhna tawh, February kha 18, 19 ni in ah Malaysia Kuala Lumpur tua i sawm hi in ah tuni ciangciang tua khawmpi ah, kilemna khawmpi ah hong pai ding mi leitung kiu li pan a, USA pan hi ta leh, India pan hi ta leh, Kawlgam pan ahi zongin ah, Europe lam pan in ah mi za val pha ta in ah, tua sungah a tawm penpen hih khawmpi ah maw, ei Zomite pen kong deihsakna in ah hih mun panin ah public relationship chairman khat ka hihna tawh dungzui in ah i gam ah i om lai-a i mindset-te nusia ta in ah, Kawlte kampau le hang a yanku a cih mah um aw sansat a, gentehna in ah hih International Zomi Peace Conference te pen bang hong hi un teh, tua ci in teh cihte pawl thei het lo in ah, i kikokote zang nawn lo in ah, mipil misiam tawm penpen in ah scholar, leitung a pilna sang pen a zo a, omna gam liante in ah mipil a a ciapteh professor 10 bang a tawm penpen hih Peace Conference ah hong kah ding hi ta hi. Pawlkhatte Germany khawng pan, pawlkhatte India pan, pawlkhatte Europe pan, pawlkhatte USA pan cih bangin ah kigingta ahih tak ciang tuni in ah ei i kiluteisaknate, laitan nei lopi a i minam i vei man a i kikokohnate khawl in ah hih Peace Conference ah secret a ki-im sim cih bang om lo ding, a kisap le live zong leitung bup a theih ding a hong kikhah ding, bang hang hiam cih leh kilemna ding i deih ahih tak ciangin ah thusim a hong om lo ding a, puan len mian ta muh transparency om takin ah, thu kikupnate zong kizang ding ahih tak ciangin ah tuni in ah sapna lai tampi tak hong kikhak khin hi. Kong khak nai lohte zong hong gen un, tun zong comment khawng pan a kizate zong hong khak lai ding hi ung maw. A hun om lai hi. In ah Zomi Innkuan kipawlna hi zong, a tuamtuam kipawlna zong ko zong hong sapna lai hong pia nong cih mai uh leh tua pen hong inntek ding hi ziau. ZIUSA pen kuama neih tuam hi lo. Hiamtawi khat i neihsa zong lo, biakna lian pawlpi khat i neihsa zong hi lo ahih tak ciangin ah, sapna a ngah nai lo na om leh zong kei tung mahmah pan zong, Messenger pan hi zong message pan hong zasak un la, ken board chairman te, ED te na zasak ding hi. Tua ciang sapna lai ngah khinsate zong hong hanciam un, sawm khol lote zong hong sawm teitei un. Ki-it kilemna ding i deih leh hih kana hun hoih om nawn lo ding hi. In ah i mi i sate hua tengah gam sung gam nuai a om, gentheih haksatna a tuakte nang le kei a makai teng kimu khawm in ah, tua ciangin ah Zogam a beng kicingte, zavom kicingte, Meitei gal le gal dangdangte, SAC gal ahi zong, gal tuamtuamte sa a lauhuai zaw i gal lianpi, i beng kungte zong bangci bangin ah hih Peace Conference ah hemkhia thei ding hiam cihte zong, India ahi zong, Kawlgam ahi zong, hih USA gam ahi zong mun khempeuh a thu ngaihsun thei, Pasian thu um Zomi khempeuh in tua lunggulh ahih tak ciangin ah bangbang le hih mun ah, tulaitakin ah hiamtawi hi, a min in ah ZRA Eastern Command ahi zongin ah, PDF Zoland ahi zong, CDM Season ahi zong, tua ciangin ah CDF Tonzang ahi zongin ah, PDA ahi zongin ah maw, tua ciangin ah Zang lam ah, Zo CDF ahi zong, Zo Army te ahi zongin ah, kuamah peuh in ah, tua ciangin ah UZO ahi zong, MZO ahi zong, kuamah khempeuh, kuamah khempeuh sapna lai hong kipia ahih tak ciang kuamah kisa thei kei ni, Zosuan Zota tek hi a. Hih bangin kimu khawm lehang ei teng leitung kiu li pan kituah in ah hih International Peace, Zomi Peace Conference a kimu lehang, hua lam a gam sung gam nuai a om le khuanuam a omte zong i makai i muan i suante hua tengah Kuala Lumpur kimu thei uh hi. Kilem ta uh hi. Ei zong kilem ni ci-in ah kimaitang zahtak le phone pan a i kiho kibang lo hi ciangin ah, tuni in ah mipil misiam tampi takte hong pai nading mun ah nang nong pai kei leh kilem nading, Zomite kilem nading a deih lo nang le nang ah a kingaihsun hi ding ciangin ah, hong pai lecin tua kilemna sungah i minam picing ding hi. Tua sungah kigen dingte peuh kibawl nai lopi a, makaite gelna thei nai lo a um aw sansat a, hih tak paitak kei cih ahi zong, tua ci tuate sam kei cih ahi zong, tuate na um aw sansat tawh, a negative lam in ah comment nong pia, na ngaihsut sangin ah, a mun ah kihel ding hong hanciam lecin, sa khat hun om laitak ciangin ah leitung kiu li pan a om makaite nong pai khak kei leh, nong kihel khak kei leh, hih mun ah kilemna pen Pasian thu tawh zong kituak in ah, ei i lungsim ginat loh man le negative mindset i neih man a, a langlek a i muh sangin ah positive mindset tawh ngaihsun in ah, hih mun ah mipil misiamte tampi tak kikaihkhopna, Tua khit ciangin ah makai lian tuamtuamte, minam dangte lak a kihel zo makai picingte tawh i vaihawm khopna, khutsiam tuamtuamte tawh i vaihawm khopna ah kihel lote pen tu kha nga dingin ah kisik ding hi. Tua bangin ah i kimuh kei mah leh kilemna om zo lo ding hi. Unau khat beh khat phung khat ahi zongin ah i kikhennate thu neu cik hi napi in ah, media sung le huih lakah i kitot tak ciangin ah, thu neu no khat thu lianpi kisuak ta i tak ciangin ah tuni in ah hih nang le kei International Zomi Peace Conference ah kimu ding hi hang. Sawm nai lo a, a sawm mel lote zong hong kithawi kik un, hun om lai hi. In ah hih pen kipawlna khat le nih gup tuam paih tuam nei ding cih bang lo. Zomi Innkuan pen non-profit organization ahi, US kumpi nuai ah theihpih kipawlna ahihna dungzui ah kum simin zong thekte zong kifal, tua dungzui in ah ZIUSA in ah arm group te mahmah zong gup tuam paih tuam kinei lo a, tuni in ah a vekpi in tua mun ah a mun a phualate hong pai theih kei zong gam nihna gam thumna a om tangmi palai supporter te tuni in ah Zoland pan hi ta leh kipawlna khempeuh kisit lo in ah lai kikhak khin hi. Tua ciangin ah Zomi Innkuan tuamtuamte hong kimangngilhte zong tu sung mah in ah, tu kal sung mah in ah hong kikhak lai ding hi. Tua hi tak ciangin ah mi khempeuh suak taktak in ah Zomite i om omna mun ah tena la i zak mah bang ah Khanan Zogam a om theih ding in ah hih bang ah i kimuh loh tawh thu hong piang nawn lo ding hi. Tua ciangin ah mipil misiamte pi bawl ni, ei i ummawh sansat, i khua i tui ah i laitante tawh kizuteisak a, i makaite in tawh thu hoih a vai hong khat pen ei thei kha khang cih bang a kigen kisuktuah luahluah sangin ah hih bangin ah scholar ahi leitung bup level a mipil misiamte, sumbawl paibawl a siamte, sang a neite, makaite tawh ZIUSA pen hih Zomi Innkuan pen nu a sem ding hi a, i mipil misiam mihaute tung panin ah hih kilemna thu a lel ding hi a, India a diakdiak India ahi zong, Kawlgam ahi zongin ah, Malaysia ciangciang ahi zongin ah, leitung bup ah khangnote bangci bangin ah khangno le khanghamte bang pilna lamah pangkhawm ding, international boundary te khengin ah i culture te zong, tua ciangin ah hih i khantohnate ah haksatna khat peuhpeuh ciang UN ah leitung bup ah human right khawng i tangko theih nading ah hih peace conference hong thupi mahmah ding hi. Tua bek tham lo in ah hih ZIUSA nuai ah department khat a om hi, Youth Department YD te zong Doctor Tuang i hanciamna tawh Zomi Refugee Research bawl dingin ah Executive Director Pu Lian Thawng makai in ah YD te, Director te zong mi li hiam nga hiam khat hong pai dingin ah Malaysia gam sungah a tul sawm tampi taka om Zomite i haksatna teng bang hangin gam nihna tung Zomi refugee te thu research bawl ding, thudotna bawl ding, tawm pen mi za le tul kikal hong nei ding un ah Mangpau Manglai tawh record hong bawl ding, nidang ciangin ah tua pen UNO zumte, hua Geneva ah Human Rights Commission zumte ah tua kikoih thei ding, a ki-reference thei ding phial in ah, tangthu thak lai mai thak zong ki-at ding hi, peace conference tawh kituak in ah maw. Tua hi tak ciangin ah hih IZPC zong nak thupi mahmah ding a, Zomi i na it a makai khat na hih leh nong kihel kei leh kisik ding hi teh, nuakna khawng le kihihsak man, khasiat baihna cih khawng pen mipi cil loh man le kiphatsak man hi a. Hih bangin ah kipawlna khat in kilem nadingin ah, leitung bup a om Zomite kilem nadingin ah hong sap tak ciangin ah kiniamkhiatna tawh i kihel leh mipi cing kihi a, kiphatsakna tawh nuak hat a, ei le ei kikhasiatsak a, mi in hong ngai napi in ah mi lakah i kihel dok kei leh ei a val ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah mite tawh ki-uitui ding, i khangluite in ah a kammal a zat ki-uitui ding, Kawlte pau le tahazata takin ah maw, Mangte pau le harmony om takin ah Zomite i kalsuan theih ni hi bangin ah leitung kiu li a om makai teng kimuhna, nang makai khat hi napi in nong pai kei leh tua pen nang i tangthu nang man a at hi ta hi ci ciangin ah hih pen Zomi Innkuan bek hi lo, ZAM bek hi lo, ZRC a kipan a tuamtuam innkuan tuamtuam le Kawlgam a om CSO te a kipan. Tua ciangin ah a lamdang khat ah hih peace ah zong hih Zomi sungah art lam maw, အနုပညာရှင် papuh cih khawng, Zo inn lam siamte a kipan limsaih siamte zong, nidang a khanglui mualsuangte a kipan amaute zong tun kiging sitset in om ta hi maw. Tua ciangin ah Zomi Council pan India, Zomite kipawlna a lian pen le a sang pen kumpi theihpih te zong amau India gam a Zomi Nam Ni nusia liang in ah a tawm pen sawmval le amau advisor maw, scholar, doctor, professor te tawh nakpi takin hih munah hong kuan ding uh hi. Tua ciangin ah India gam a Zomite i aw zong leitung bup in a zak nadingin ah, Kawlgam a Zomite aw zong leitung bup in a zak nadingin ah, hih ZIUSA pen tanu inntek hi in ah, a sem a bawl ding pen ZAM te hi in ah, tua ciangin ah kuamah kideidan lo hi. Tua ciangin ah hih khawmpi ah nong pai kei leh kisik ding, tua ciangin ah picing taka i kizot le picing tak man kipai ding hang a, tua i nuak a ei le ei kineu bawl a i kikhasiatsak le ei pen mi kiphasak le ei le ei kineu sek hi ding hang. Picinna munah kihel le hang ei dong mi picing hi ding hang. Tua i tak ciangin ah kuamah peuh hong pai ciat un ci-in ah, Malaysia kimuh dingin ah hih mun panin ah ZIUSA kipawlna tangin ah hong sam nuam ing. Tua ding mah in ah zong, tuni ciang ahih leh den a cih mah bang ZIUSA den ah Zomi khawmpite ahi zongin ah, tua khit ciangin ah hih IZPC a ding ahi zongin ah mipi tung panin ah mipi tawh a kilam ahihna dungzui in ah sum tampi, dollar a tul tampi kisam hi. Tua pen mipi tung pan mipi tha mah tawh a kikalsuan a, mipite in zong ki-it kilem nading kimuh tuah ding mah kideih tengin ah kipiakhia ziahziah in ah tuni ciang bangin ah, hong piakhia Grand Rapids Zomi Innkuante ahi zongin ah, tua ciangin ah Iowa Zomi Innkuante ahi zong, tua ciangin ah Zomi Innkuan Philadelphia area te ahi zong, tua ciangin ah Zomi Innkuan bek hi lo in ah Zomi Adventist Church Orlando ci-in ah biakna pawlpi Seven Day Orlando te in zong hong piakhia khin. Tua ciangin ah Zomi Innkuan Fort Worth te in zong hong piakhia khin. Tua ciangin ah Zomi Innkuan Atlanta te in zong tampi tak mah hong pia. Zomi Innkuan Dallas te in zong tampi tak mah hong pia. Tua khit ciangin ah Laizom Asian Market LLC Doctor Nuampi, ZIUSA Board Secretary Doctor Dimsa Nuam, Kawlgam ah physics tawh PhD a ngah mipil, misiam, micil, micim ahi Doctor Secretary pi in zong hong pia khin. Tua ciang San Antonio Zomi Innkuante in zong hih IZPC a dingin ah sum tampi hong pia khin ta in ah, 10,000 nai bang tu ciangin ah kingah in hih, kong sim pak teng pen, Zomi Innkuan i IZPC account ah a lut hi in ah, tua lo Tulsa bulphuh a om hi Zomi, ZBCM pawlpite in zong dollar 1,000 tawh hong kihel un ah, hih ZBCM pawlpite bang zong Zomi Innkuan in ah charity concert ding ahi zongin ah Zomi khawmpite delegate meeting nading kisapsial in le, kum 20 cinna jubilee khawng ah a mun kisapsial in ah sum pek khat zong ngen lo in ah free takin ah tuisap meisapte nangawn hong la lo in ah hih ZBCM of Tulsa te pen hong pia ding in ah tu tungin zong amau, hih Zomite kilem nading ahih leh ci-in ah, dollar 1,000 hong pia in ah tua teng mah tawh kizom in ah 10,000 nai kingah ta in ah, hong pia ding a, a khensat khin Zomi Innkuan kipawlna 47 te zong a tawm a tam ci lo in ah kihel ding kikhensatna om, biakna pawlpite in zong hong pia ding, hong kikum nung cih tampi tak a kiza khin hi in ah tua teng ah zong, sumhau sumbawl siamte le business a neite ahi zongin ah biakna pawlpite, huhngetna lai a ngahsa teng ahi zong a ngah nai lote zong, hih teng ah kihel ni. Hih bangin ah mun dang a kizang ding hi lo in ah mipil misiamte tawh Zomite, zingvai Zomite in ah i hawm theih nading le i gam a zavom kicingte, pilna neite mah tawh bangci bangin ah, leitung bup level a om mipil misiamte tungah kipawlna tuamtuam teng ah theisak in bangci bangin ah, Kawlte kamkawm le a cian ni maw, thagum hatna kul lo in ah pil le siamna tawh bangci bangin ah hihte kihemkhia thei ding hiam cih ahi zong, a nu ni a cian ni ahi zong tua bangte kikum ding a, bangbangin ah leitung gamgi in ah hong khen hangin ah, hih bangin ah ei, hih bangin ah India gam ah Zomite thuaknate, Kawlgam ah Zomite thuaknate, Malaysia gam ah Zomi refugee te i thuaknate zong a tuamtuamte pen hih bangin ah ZIUSA zong, Zomi Council ahi zong, ZAM te, ZRC te, a tuamtuamte hiam tawi ahi zong, a tawi lo ahi zong kimu khawm in ah i mipite online ah social media a kikokonate bang a hong khawl theih nading ah ei a makai mipil misiam teng tawh kilutuah in ah, mi zaval hi, a mun ah tu ciangciang register a bawl khin zaval hi in ah tamzaw pen Malaysia pualam pan a hong pai teng zaval ka cihna hi in ah Malaysia sung panin zong kipawlna makai le biakna makai tampi takte hong pai ding hi in ah tua mun mahmah zong, kiciangtan lo in ah kilem nading conference ahih tak ciangin ah tuate pai thei ding pai thei lo ding cihte kiciangtan lo hi. A mun in a cin nak leh thu kingai ding a, mipil misiamte mah thu gensak ni, mipil misiamte mah thu dongta ni. Zomite in ah ei Kawlte pau le a hian kuh cia ei pianpih BA a cite pawl le kei a dut ei hing i cihte pawl i vaihawm sangin ah amau leitung bupin mipil penpen cia a ciaptehna a sang pen professor a ngahte, secular a ngah ngiatte zing vaihawmsak in ah amaute hong makaihna nuai-ah, amaute a cian hong piakna nuai-ah tuni in ah kalsuan khop hun ta hi. Tuni in ah Zomite kilem tuah hun ta hi. Tua ahih tak ciangin ah a kuamah peuh in ah USA gam ah om, 2026 Zomi khawmpi ding tuni ta i tangkona sungah zong kum dang tawh hong kibang lo ding, kikhelna tampi tak om ding, tua kikhelnate pen a hoih lam a sang ding, a beisa i sep nei nai loh tampi takte Zomi khawmpi hong kisem ding. Tua mah bangin ah IZPC ah zong leitung ah Zomite tangthu a om ngei nai lo, pawlkhat thu hoih, la hoih tampi takte hong om khia ding hi. Tua dingin ah mipil misiam tampi takte in ah lawp ken ah hong pai dingin khensat khin ta hi. Tua hi tak ciangin ah nang zong sapna lai na ngah leh hong pai in. Sapna lai na ngah kei a nong pai nop leh zong sapna lai tun a hun om lai hi, hong bawl ding, kei tawh hong kizom un, bangbang hi leh hong kinga hi. Kilem nading kimuhna conference sungah a ut lote pen a nuak hi a, kiphatsak man leh kihihsak manin ah no le no a kipakoih na hi a, Zomite tangthu ah tua bang mite in ah mun ngah lo dia, ki-it kilemna mah, khut kiletna mah kipicing kim lo hi. Ahi zongin ah i picin lohnate sangin ah i hih theihna sunsun, i kibatna sunsun, Zomi i hihna, i sisan i kibatnate tawh hih kilem nadingah tuni in ah February 18, 19 tangthu i at leh mailamah i makai thak dingte le khangsawnte in ah tua tawh kilemna hong bawl ding a, kei a tek mah, kei hihsa tek mah ci-in ah i kithusim kei a, i kiliatsak tek a, i kiphatsak tek leh i tu i tang, i tukhang i takhang ah beh khat phung khat sa khat hi napi in ah kilem ngei lo ding ah kitot kiselna tawh om den i tak ciangin ah tukum sunga i vaihawmnate ah kithupi simtakin ah piakkhiatnate zong tampi tak kisam hang. Ma pangkhawm ni, ZIUSA in ah Zomi Innkuan USA gam sunga a om Zomi 20,000 le 30,000 kikal bek le ah leitung kiu li a om Zomite zingvai ding lunggulhna tawh a hawm laitakin ah hong kihel un. Bek tham lo in ah tu kha sung mah in ah zong ZIUSA gam sunga a om Zomite, kei public relationship khat ka hihna dungzui in ah genvai pawl thak zong kisang ta hi. Tua ciangin ah dipkikna zong kiding ta, kidong ta hi tak ciangin ah a kuamah peuh in na pia tek un. Pawl lut nuamte zong, namnang zi nei pasal neite zong in ah kingah, kisang a, pau le awkaih peuhmah tawh UZO cih bang a, ZIUSA kuamah kidong lo in ah deidanna kinei vet lo, itna masuan tawh kinei ngiat mi 300 val bang luang a kipham khin Zomi Innkuan hi tak ciangin ah hih 2025 pan 2027 hih term khat kum nih sungin ah member, genvai member pen 16,000 pan ah 20,000 a tun dong kihanciam ding a, mipite i tungah itna kilak ding hi. Tua ciangin ah ma pangkhawm ni, lucky draw te hong kizuak tak ciangin ah nang a lei ding nei kei a, nang a zuakpih ding bu khat bu nih a kipan a zuakpih dingte hi teh, sum le pai a nei a, business a neite zong a dal a lei ding nei kei a, a bu a lei ding na hi hi. Tua mah bangin ah calendar te zong inn kimah hoih e, hoih kei e ci san Zomite innkuan kipawlna a kivaihawm ahih ciangin ah tua calendar hong na leisak un. Tua ciang hih IZPC a ding zong fund te, khua kipawlnate, biakna pawlpi kipawlnate, kipawlna liante hi zongin ah Zomi Innkuan kipawlnate in ah 100, 200 a kipan, 1000 a kipan pia ciat ni. Tua ciangin ah hih IZPC panin ah i Zo inn, Zo ngeina inn, sing tawh a kibawlte zong sa vai lo in tua pawi man tak ciangin ah hih Tulsa a om Zomi innpi ah hong kikoih ding, Mikangte hi zongin ah i khangthak Zomi Zo inn a mu ngei nai lote in tuate, tua dan a bawlsiamte zong Malaysia amau mimal mahmah hong pai in ah museum dan in ah, piatai dan in ah amau limsuaihte le tua dante hong hi ding a, mailamte in ah hih Tulsa i Zomi innpi zong kihawm thawh ding a, tua sungah khangthakte le Zogam a khangkhia lote le hih Mikangte in ah research a deihte in ah hong pai uh tak ciangin i Zo inn, Zo ngeina innte tampi tak tu a Zomi khawmpi le IZPC sungah hih Zomi Innkuan in i nasepnate ah leitung bup a kipawlna tuamtuam teng tawh i sepkhop mah bangin ah na hoih na lamdang tampi tak, tangthu thak, laimai thakte ki-at ziahziah ding hi ta in ah lawphuai mahmah hi. Tua teng a pian theih ding in ah a mun a mun a Zomi Innkuan, local Zomi Innkuan makai teng in ah khut kilen in ah meeting kah in ah hun pian a thai piak man hi. Tua hi tak ciangin ah a ni 4th July panin ah September first week kikhel cihte thupi masa lo in ah Zomite tampipi pai thei ding. Tua kikhel man ah khua hun a vot ding a, kimawlsiam tampi tak hong kihel thei ding a, tua ciang lam, a ngeina lamte, tua ciang ah talent show te tampi tak, tua ciang ah mipil misiam tampi tak hong sim ding a, leitung kiu li panin ah thupi mahmah ding hi. Tangthu thak, laimai thak i atna ah nang Zomite makai hi a, Zomi nam it khat na hih leh na nuak nading thu om lo a, na kisiphatsak nading le na kisihsak nading om lo a, kiniamkhiat takin ah i pau awkaihte kibang tawmcik khat a kilamdang bek hi a, kei UZO hing, kei tuate hing a tua cih bang kiliansak lo in ah hihte bangin ah tangthu thak, laimai thak at khawm ni. Pasian thu tawh zong kituak hi. Nuakna le kiphatsakna, kitheihmawh bawlnate pen minus hi a maw, negative hi a, kipawlkhawm nading sapna lai i ngah leh hong pai kim tek un. Tua hi ciangin ah Zomi Innkuan in ah ma pangkhawm ni, mipi tawh a kilam ahi mah bangin ah tangthu thak, laimai thak a beisa om ngei nai lo, Zomite tangthu a om ngei nai lo, Zomi khawmpite i mu kha ta ding hi hang a, tua ciang Peace Conference te zong mu kha ta ding hi hang. 2019 kum a Zomi International Conference pen politics tawh kilam hi a, tua vai kifocus hi a, tua pen kiteh thei vet lo hi. 2026 a pen Peace Conference ahih ciang peace thu kilem nading bekbek hi a, politics kihel lo ding hi. Ahi zongin ah politician te leitung bup level ah journal art siam le tua bangin ah professor tampi tak hong pai a, kilem nading a kigen hi a. Tua 2019 a ZIC Zomi International Conference tawh kiteh thei lo hi. Tua tawh kinahbawh kha lo ding a, thulu zong le a kifocus, a kicingkat dan zong kibang lo hi. Tua ciangin ah tua teng khawng tawh nahbawh theih ding hi lo hi. Tua ciangin ah tangthu thak laimai thak ah ki-it kilemna kimaituah kim ni. Kuamah a nuak le a kipuakoih om lo in ah picing takin ah ngaihsutna picing tak tawh Zomite tangthu thak laimai thak atna mapang khawm ni ci-in ah ZIUSA Board of Director ta na tuni-in ah Zomi khawmpi le International Zomi Peace Conference ah nasia takin ah mipi tha tawh ZIUSA gam sungah Zomi bek hi lo in ah leitung kiu liau a om Zomi khempeuh in pangkhawm ding a, India lam a Zomi Council te zong lawm mahmah, tua ciang India lam a CSO te zong Zomi Nam Ni nusia liang ah hong pai ding, kimuhna kiholimna te zong om kilawm mahmah tek ahih tak ciangin ah khangno khangham a kuamah peuh, mipil misiam khempeuh tua tengah kimu kitak ni. Zomite, leitung bup a om Zomite Pasian in ah hih Zomi khawmpite le IZPC kilemna khawmpite ah khangsawnte a ding tu bang a cin a ding ah kilemna khaicite a vawh dingin ah ZIUSA pan ah mimal kim hong zawn tek ung. Hih live hong ensak khempeuh na siasak la, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen, ka lungdam.